Nee, ik kann nur „Lass uns froh und munter sein“. Die aber mit Christkind kommt, ne? Lass uns froh und munter sein. Aver nur, wenn alle mitsingen. Lass uns froh und munter sein, ne? Denn mutt ik aver weer bi anfangen. Willst du Gitarre spielen? Wi müssen even kurz öven hier. Also, wenn 's einer glaubhaft vortragen kann, dann is es Anton. Ik kann dat aver nich von Text. Du kannst ja nich singen, ne? Ik kann dat nich von Text. Ja, ja. Well kummt dor mit den groten Sack över't schmale Wunner? He wiest op use witte Dack un kummt denn gor nich herunner. Kinnerkes, Kinnerkes, weset still, Sünnerklaas, ju kamen will. Krupet achter de Moder, krupet achter de Moder. So. Das wollen wir auch lernen. Also nächstes Jahr können wir das auch. Dat kannst du liever noch nich hören. Es gäbe noch 'ne zweite Strophe, also. Wollen wir die auch noch hören? Ich muss kurz nachdenken, man. Well kummt dor in de Gegend dör mit de grote Pietske, mit Äppelkes, Bieskes un Beschüt un de grote Geerte? Nikolaus, Nikolaus, kumm man weg, den ollen Pütt, den swatten Leck. Krupet achter de Moder, krupet achter de Moder. Bravo! Was ik in de Grundschule singen un heff ik keen Steernken för kregen. Lasst uns froh und munter sein und uns recht von Herzen freuen. Lustig, lustig, tralalala, bald ist Weihnachtsabend da, bald ist Weihnachtsabend da. Dann stell ich den Teller auf, Christkind bringt bestimmt was drauf. Lustig, lustig, tralalala, bald ist Weihnachtsabend da, bald ist Weihnachtsabend da. Wenn ich aufgestanden bin, lauf ich schnell zum Teller hin. Lustig, lustig, tralalala, bald ist Weihnachtsabend da, bald ist Weihnachtsabend da. Christkind ist kein guter Mann, das geht nicht. Und sogar der alte Mann hat noch seine Freude dran. Lustig, lustig, tralalala, bald ist Weihnachtsabend da, bald ist Weihnachtsabend da. Wer kennt noch eine Strophe? Eigentlich wäre jetzt der Anton dran, dass er uns mal zeigen kann, was er wirklich spielen kann, was er wirklich spielen kann. Dankeschön. Bis zum nächsten Mal.